Selamat pagi saudara-saudari, kita bertemu lagi dalam satu lagi janjian kitab. Yang hari ini kita akan melihat dari Zakaria pasal 10 ayat 1. Saja lihat suti serta 第1节 Zechariah chapter 10 verse 1. Zakaria pasal 10 ayat 1. Mintalah hujan daripada Tuhan pada akhir musim semi. Tuhanlah yang membuat awan-awan membawa hujan teras, dan hujan lebat akan diberikannya kepada mereka, dan tumbuh-tumbuhan di padang kepada setiap orang. Saya harap kamu mendengar ini jangan, wah, apa mau hujan lagi, sudah banjir ini. Ini adalah konteks di mana Zakaria menyampaikan nubuatan ini tentang disiplinnya Allah kepada orang-orang yang berdosa. Kadang-kadang dalam keadaannya dia menghantar satu kemarau, kebururan di dalam tempat itu supaya mereka tahu bahawa ini yang terjadi, supaya mereka dapat bertobat dan kembali kepada Tuhan. Ya, jadi waktu yang sama kalau kita hadapi begitu, kita boleh minta hujan daripada Tuhan. Ya, jadi inilah masalahnya. Biar kemarau hujan, adapun kita terlalu banyak hujan, kita minta, oh Tuhan jangan turunkan hujan, ataupun kita minta mau hujan waktu kemarau. Kadang-kadang ia sukar mau dikata ya. Atau sekarang waktu yang sama, ada orang berdoakan supaya ada hujannya. Seperti kawan saya di Tawau bilang, oh Tawau tak ada hujan beberapa hari ini. Kan di sini bilang banjir, sana wah sampainya terlalu panas, dia bilang. Jadi macam mana? Di Tawau mungkin berdoa, mereka bilang mau hujan. Di sini, jangan, berhenti hujan. Jadi, kadang hujan kan tidak hujan, kemarau kan tidak kemarau. Saya percaya adalah terserah kepada sikap kita melihat dan memahami kenapa Tuhan buat begitu. Ada yang orang marah, wah sekarang ni ada COVID-19, ada banjir lagi. Ada apa? Ada hari itu, bukan dia bilang Allah lah, cara mereka agama yang lain, dia bilang kenapa dia punya Tuhan buat begitu. Adakah Tuhan cuba bergurau dengan orang-orang di sini? Sudah begini, nanti ada sekarang hujan lagi, sampainya ada banjir. Mungkin dia agak marah, ada pun salahkan, kenapa Tuhan kau buat begitu? Jadi itulah sebab biar dia hujan ke kemarau, kita waktu begitu kita bertanya dan minta sama Tuhan. Sebab kita harus percaya, soalnya Tuhan melakukan begitu di apa yang di konteksnya Zakaria adalah untuk mengembalikan supaya orang-orang yang berdosa itu harap-harap dia dapat bertobat dan berbalik kepada Tuhan. Jadi inilah yang kita waktunya, kalau kita faham tentang ini, kita boleh minta daripada belas kasihannya dan kasih karunia-Nya, supaya walaupun dalam keadaan itu musim semi, kita boleh minta hujan daripada Tuhan. Dan Tuhan yang membawa hujan itu, dia akan membawa ini kepada tumbuhan-tumbuhan dan di padang kepada setiap orang. Ya, asalkan kita ini harus bertobat dan melakukan apa yang Tuhan, apa yang berkenan kepada Tuhan. Amin. Ya. Jadi buat waktu ini jangan kita terlalu marah, adapun apa saja kita cuba salahkan siapa. Seperti apa yang terjadi sekarang, kita harus tahu macam mana pergi tolong mereka. Bukannya kita tulis di Facebook kah, Instagram kah, apa saja, kita salahkan projek ini, kita salahkan sini, kita bilang ini, dia dibuat palingnya sumbat, bilang ini, salahkan kerajaan juga. Kerajaan bukannya yang mengawal hujan. Okey. Ya, jadi kita harus paham ya. Jangan lupa waktu ini, kalau kita paham apa yang terjadi, kita harus tahu apakah tujuannya. Yang saya tahu adalah, saya boleh paham adalah waktu ini kita yang satu adalah kita harus berhati-hati, berjaga-jaga. Tapi untuk melihat mangsa-mangsa banjir ini, kita harus tolong. Ya, kita harus cuba caranya untuk tolong. Bukannya kita berhenti untuk cari siapa yang harus dibersalahkan.
Okey. Jadi ya itulah, gereja memang sudah tolong bagi mereka yang telah terjejas, khususnya sumber pendapatannya mereka sudah hilang. Tapi pada yang sama saya mendorong kita semua, kalau anda telah tahu bahawa ada padan-padan khususnya kepada kampung Sugut, ya, yang kamu tahu, kamu boleh salurkan panduan itu kepada mereka. Kan mereka lebih teratur, adanya boleh melakukan secara besar-besaran. Biar saja, kalau kita pergi sebagai gereja, kadang-kadang saya rasa berapa banyak yang kita boleh tolong. Jadi saya mendorong kita semua, sebelum kita melihat cara yang lebih padat daripada gereja, kita boleh salurkan sumbangan tu. Saya mendorong anda, salurkan sumbangan tu kepada padan-padan yang rasmi, supaya wang tu yang dipakai mereka untuk memberi macam katil. Saya lihat sudah ada katil, alat-alat dapur dan sebagainya, untuk khususnya mangsa-mangsa keluarga di Kampung Sugut, ya. Jadi waktu ini seperti inilah, ya, kita tahu Allah akan menghantar hujan waktu kita perlukan. Allah juga akan membuat sesuatu kepada mereka yang minta, ya. Jadi bukan soalnya hujan ke kemarau, tapi adalah soalnya apakah tujuan di belakang itu. Kalau waktu itu adalah untuk menyadarkan orang-orang yang berdosa itu supaya mereka dapat bertobat, hari ini kita mungkin lihat bahawa tujuannya kita mau membantu mereka yang dalam kesusahan, supaya kita lebih merapatkan antara satu dengan lain. Amin, ya. Jadi ya, Tuhan memberkati. Biarlah janji Alkitab ini kita boleh tahu, mana tahu satu hari kita akan hadapi kemarau. Pernah kan? Kemarau itu kita tahu sampai itu rumput penuh kuning sudah. Oh, Tuhan turunkan hujan. Dan saya percaya Tuhan akan membuatkan mengikut kehendaknya. Amin, ya. Jadi Tuhan memberkati. Biarlah hari ini kamu sentiasa di bawah lindungan Tuhan, terus berdoa, dan ingatilah mereka yang terjejas ataupun terjangkit juga COVID-19 ini. Kita berdoakan supaya Tuhan akan sembuhkan, dan waktu ini juga bagi mangsa-mangsa banjir mereka dapat dipulihkan, dan Tuhan akan terus kita doakan bahawa Tuhan, penyertaan Tuhan beserta dengan mereka. Amin. Jadi Tuhan memberkati. Sentiasa ingat, ya, lindungi diri, lindungi semua.